un comision trahando riba e asina yama Beach Policy pa regula e espacio riba nos beachnan. Ya caba a reuni cu varios hotel y te hasta esnan cu tin negoshi di deporte acuatico. No ta paso un hotel ta situa canto di un beach cu esaki ta duna e autorisacion automatico di e beach. Pa gobierno di Aruba mester keda cla cu nos beachnan ta publico. Raport final di e Beach Policy ta aproba pa Conseho di Minister. Awor e siguiente paso tin cu tuma lugar. Bon, mi tin cu bisa cu mi ta hopi satisfecho mes. Mi ta kere ta un orguyo sigur pa por papia di dos departamento asina importante cu bou di mi ministerio y mi responsabilidadnan mi ta logra di privatisa. A ta naturalmente un exito rotundo y den e caso aki ANSA tambe cu ta significa cu Un plan ku tabatin pa hopi aña, un eksigensia pa hopi aña tambe di di ICAO pa por separá e aspekto di uitvoering for dje parti for di toezicht ku tur dos tabata kai bou dje mesun dak. Nos ta piandi di mas o menos sinkuenta i piko persona, ámtenarnan, ku lo bai den un un NV nobo ku ta ya karga e nòmber di ANSA, kaminda ku nan lo tin nan propio entrada, nan fuente di entrada, ku den e kasonan aki lo wòrdu kobrá na aerolinianan. Meskos ku ta tuma lugá tur parti mundu, Aruba pa hopi aña no a kobra esaki n'e aerolinianan. E tabata un proseso hopi habrí, transparente ku nos a hiba ku empleadonan, pero tambe ku e usuarionan, ku den e kaso aki ta e aerolinianan, a deliberá, a splika nan, a duna nan sufisiente tempu. A sera un kontrakt atrabes di TPAF pa finansiá e ehekushon di e Beach Policy. Nos ta kalkulá ku esei lo tuma mas o ménos seis luna pa loke ta trata e aspektonan legal, pa e kambionan di lei ku mester tuma lugá, prepará tur e dokumentashonnan pa por fin por regulá e espasio di nos bichnan tantu bou di e hotèlnan komo tambe bou dje watersportsnan pa hopi aña ku pa hopi aña a operá eigenlik no pa nan fout ku nan no a logra haña loke nan ta yama un precario vergunning i e Loke nan tin awor aki ta simplemente un watersportvergunning, pero nan no tin regla kon nan por operá riba e beachnan i ku esaki lo bin na vigor awor aki. I nos tin mesun tempu, kuatro aña, ku a publiká tambe ku gobièrnu lo bin ku un maneho riba e tereno aki, duna sufisiente tempu na tur hende na vários okashon, na tres okashon si no ta herá, el a wòrdu publiká tambe ku lo bin ku maneho nobo pa por naturalmente Surpasá e idea ku lo por tin ku sierto momento lo por konta ariba e gewoonterecht ku pasobra hopi hopi aña no a wòrdu reglá, anto esei men nan por keda operá den e mesun forma ku nan ta operá na e momentonan aki. Pero mientrastanto Radisson a entamá un kaso kontra gobièrnu ya ku su huespednan ku ta paga kuatershen dòler pa anochi ta keda perhudiká riba e beachnan nan dilanti. Dan ami ku kuminsá korigí esei. E turista ta paga kuatshen dòler pa e kamber ku e ta drumi den dje. E no ta paga pa e beach, pasobra e beach ta públiko. Ke men e argumento di ku paso ta paga kuatshen dòler pa un kamber anto p'esei nan mester haya beach no ta un fli ku no ta subi i e ta fortifiká e maneho tambe ku gobièrnu tin. E beach policy ta bin pa reglamentá tur aktividat ku tin riba beach i aki ta inkluí Tanto e watersportersnan como tambe hotelnan cu ta opera of otro permisonan cu den pasado otro gobiernonan a wordo otorga pa opera riba nos beachnan. Y den esaki naturalmente ta inclui tambe cu e negoshi cu antes ta wordo haci tambe di di lanta cinco ora di marduga, seis ora di marduga pa por haya un palapa of un hotelnan cu tawata huur palapa cu hasta prijs ta tin riba palapanan dependiendo di con cerca bo ta di la mata wordo cobra ta algo cu tin cu pasa pa pasado y mescos yo conta pa e aspecto di loke ta trata e actividadnan di e watersportnan e competencia inhusto cu tin den huurmento di stoelnan cu e tentnan di sombra tambe ta bay pasa pa pasado pasobra awor aki E lei ta regl'é ku tur watersport tambe ta haya oportunidat igual pa por hür stul i pa por hür e tipo di tèntnan aki, reglá den un espasio ku un kantidat máksimo ku ta hasi posibel ku tur hende por operá na un forma ordená riba nos bichnan. Adishonal n'e situashon aki por agregá ku tin hotelnan ku te hasta ta konstruí restorant, bar i spa riba e bichnan. Ku tur esakinan tambe ta wòrdu reglá di tal forma ku bo por bai haya un aspekto hopi mas ordená riba e beach. E espasio for dje waterlijn, loke nos ta yama, ta bai tin un espasio ku no mag tin nada, ku tráfiko. por ta liber, pa seguridat tambe kuminsá eksistí, i e aktividatnan lo wòrdu kontrolá di tal forma ku tin hotèlnan kuminsá bai eliminá sierto palapanan, kantidat di palapa, tin otro hotèlnan kuminsá bai move e palapanan i pone nan patras di e liña aki ku ta permití pa bo tin e tipo di artefaktonan aki, i asina ei regulá tur loke ta e espasio públiko di nos bichnan. Di otro banda, gobierno ta consciente di e situacion cu turistanan di barco ta prefera di bay na beachnan cu tin facilidadnan manera por ehempel unda cu tin caminda pa come of tambe cu nan por baña y esaki ainda ta dilanti di e hotelnan so nan por haña esey. P'esey mes ta creando facilidadnan na otro beachnan publico pa brinda e mercado aki otro opcion y baha e presion un poco na e parti di Palm Beach. Ta premira cu pa mei mei di aña 2005 por cuminsa nota e cambionan na nos beachnan cu mas orden.